Lokal. Tikales sakit isuti pakabigbigan iti syudad Tilawag. Dito nga do dagiti Makel nga taga Ilocos Norte ang nagluglugan iti kalesa. Ngem iti moderno a panawin ang nanginan ti presyo ti petrolyo. Kumusta na nga tan? Kuna ni Tata Melchor Gaspar may sa kotsero iti syudad Tilawag ang mabilbilang laengen dagiti kotsero. Imbatad na asipod iti barito isuna ket daytoy ti pagbiyaga na. Kaya sir, mga 40 years siguro. 40 years, manatawin nyo, hindi mangrugi kayo, sir. 20 sir. 20, manatawin nyo tatan, sir. 61. 61, Nasorokan sir. Segun ken Mr. Gaspar ket narigat lata iti daytoy nga obrada ngem nupay nanginan ti presyo ti petrolyo ket ditoy ana apektaran damet gaputa nanginan ti feeds ken tuyo. Amman sir, napigsalat at epekto na kada kami at nguminamit ti kanin ti kabalyo sir. Mga met ti feeds kan tuyo. Ang ginamit ti tuyo. The feedsen. Ket kaya yung nga ron, sir. Kaya pa iti bulsa. Narigat karot sir, karigatan lang. Yan anay ta addan Mainaig iti daytoy ket maragsakan dagiti agluglugan iti kalesa gaputa daytoy ang tinakasanlayan ngem mangnamnamada nga iti daytoy nga henerasyon ket adda kuma iti mangsipaw iti daytoy at trabaho. Nang garod ka siya bumasbasi kasi digiti ubing nas man kumay ti ubing ko sir ket magustuhan na isa sa kumatahaan nga maawan sir. So importante para kadi Ilocano kadi dagiti kalesa ma. Uwen sir. Iti agdama ket adda iti balag ang mapukaw dangyam ubra iti LGU Lawag ang matagiben ken mapreserbar dagiti anakadaywan dagiti riding public. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez tatak IFM.